Bom Dia, home de alguns pseudónimos i muitos saberes, nasceu em Sendim, concelho de Miranda do Douro, i nun só, mas sobretudo, este facto moldou-lhe a vida i a própria língua. Ele é, cun certeza, un dos mais sábios scritores, tradutores i poetas da língua mirandesa, que, para quem nun sabe, é ua das duas línguas oficiais eisistentes em Portugal. Ele stá hoije eiqui comigo cun l nome de Francisco Niebro, dado à luz cun l nome de Amadeu Ferreira. Amadeu Ferreira, vice-presidente da CMVM. Amadeu Ferreira, fincon de referéncia maior de la lhéngua mirandesa, antre muitas outras açones a fabor de la sue lhéngua mai, fundou la Associaçon de Lhéngua Mirandesa an 2002, demudada an 2014 para a Associaçon de Lhéngua i Cultura Mirandesa, i tamien ls Agabones Amadeu Ferreira an 2010. Estes agabones son para dar balor i reconhecer las cumpeténcias i maneiras de star de ls alunos i alunas que studórun la dexiplina de Lhéngua i Cultura Mirandesa até l 12.º anho, sendo un modo de spechucar l gusto an daprender i an usar l mirandés. Cumo yá dalguns anhos que ye dado, i apuis dua pequeinha paraige por bias d'Amadeu Ferreira s'haber morrido an 2015, la sue família tornou a dar estes agabones cumo ua maneira de fazer cumprir l grande deseio i motor de la sue bida, nun deixar morrer la nuossa lhéngua. Tengo dues lhénguas comigo. Dues lhénguas que me fazírun. I yá nun passo, nin sou you, sin dambas as dues.